okhulumayo ngusibongile. La isibonelo se-person. La sinikezwe lo mdwebo wethu lo one-angle. Uma sinikezwe lo mdwebo wethu lo one-angle, ngiyathemba niyabona uno-A, B, C, ono-4, no-5, no-3. Lana bafuna u-cos ono-2 A, B, C. Logo sizokubhala ngale ndlela elandelayo. Lo cos ono-angle ka-A, B, C. Uma sibuka la usinika u-5, ngiyaxolisa u-3 ongaphansi kuka-5, bese lo sin lo one-angle ka-A, B, C usinika loku u-4 ongaphansi kuka-5. Lana siyazi ukuthi uma sithi u-2 theta loku sinika u-cos squared ngembhaleni cos ka-2 theta usinika u-cos squared ka-theta engisusa usin squared ka-theta. Lokho kuchaza loku engizokubhala okulandelayo. Lokho kuchaza ukuthi u-cos ngembhaleni u-cos ka-angle A, B, C. Uma sibheka lana khohlwa ukubhala u-2 wethu umbhala, bese la siqhubeka ngokuthi sibe no-cos una-angle A, B, C. Ngibhala u-squared wethu engimsusa usin ka-A, B, C nayo u-squared lo. La kuzonginika lokhu okulandelayo, lo cos wethu ona-angle A, B, C lo nimbonayo onginika lokhu okulandelayo u-3 ongaphansi kuka-5 squared. Bese lo sin lo wethu sin squared ka-angle A, B, C usinika u-4 ongaphansi kuka-5 squared. Uma sesicedile ukwenza kanjalo, i-squared sethu lesi sithole u-9 ngaphansi kuka-25, esizosusa le-squared esinye sithola u-16 ongaphansi kuka-25. Impendulo esizoyithola ngu-7 ongaphansi kuka-25. Lo 7 wethu lo uba negative. U-negative, ngiyathemba ukuthi anidideki, ningazibuzi ukuthi simthole kanjani u-negative. Lo bekuzoba lula uma sino-positive. Manje sino-negative la. Inamba encane i-positive le enkulu ngu-negative, yikho sithole u-negative ekugcineni. La kuzosinika lokho okulandelayo. Ngifuna ukunikhombisa ukuthi kungenzeka ukuthi ama-angle wethu la nkesiwatholile abe negative impendulo ngendaba yokuthi inombolo le yokugcina u-negative futhi inombolo enkulu. La lo y ka-x ngakwesokudla niyambona-ke loyo. Lo uma ngimdweba u-positive, kodwa kuyenzeka ukuthi ngezinye izikhathi andlulele ngapha ngakwesokunxele. Uma andlulela ngapha njengala umdwebo wethu kuwuye uba negative, yingakho impendulo esiyitholile sithole u-negative. Ngiyathemba ukuthi niyachaziseleka kahle ukuthi lesibalo lesidideke ngokuthi inombolo engu-negative yona yinkulu, positive mncane.